بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. معنى الاستواء في القرآن الكريم. Сийлахь долуш долчу Къуръан чохь истива дуьйцуш хилла долуш долу аят, оцу дешан маьӀна. والسؤال عن الله تعالى بلفظ أين. АллахӀ Делан хьокъехь хаттар дар أين бохуш долу дашца. Мичахь ву и бохуш долу дашца хаттар дар, тӀаккха цуьнан хьукам хӀун ду? لفظ الاستواء في القرآن الكريم, Къуръан чохь истива бохуш долу дош дуй, يفهم, цунах кхета, في ضوء قواعد اللغة العربية, в свете правил арабского языка, وأساليب العرب, Ӏарбойн метод использования этого арабского языка, في الخطاب والكلام, шайн юкъахь цара общаться дечу заман чохь, используя арабскую грамматику, используя арабское красноречие. Цуьнан асалибаш, цуьнан методаш иштта кхета везаш ву боху истава бохуш долчу дашах. وهو في غالب آيات القرآن الكريم, дукхах долуш долчу сийлахь Къуръан аяташкахь и истива бохуш долу лафз يراد به, цуьнах лууш ду хьуна التدبير, истава аьлчи АллахӀ Дела, яъни, урхалла деш ву, дола деш ву. والتقدير, тӀаккха оцу хӀуманна шен, хӀора хӀуманна шена-шена барам белла, шен-шен хӀуманна ницкъ кхочуьйтуш, шен-шен хӀуманна аьтто беш, والتقدير والخلق, тӀаккха Дала кхуллуш долуш долу хӀума, цо куьйгалла дар, цо урхалла дар, цо дола дар, цо царна тӀехь алалла дар боху маьӀна дуй? И ду иза. ولذلك, цундела, قال الإمام الطبري في تفسيره, имам Табари ву, شيخ المفسرين ву, من السلف الصالح ву, салаф шайха ву, шен лакъаб муфассирини, толкователи Къуръана, церан шайх ларалуш ву. Цо боху: وأولى المعاني بقول الله جل ثناؤه, маьӀнашех уггар тоьлуш дерг, Делан дешан хьокъехь долу: ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات бохуш дерг, Бакъара чохь деанарг: ثم استوى إلى السماء فسواهن، علا عليهن وارتفع. Оцу стигланаш тӀехь лакхавели иза боху, علا ارتفع боху, лакхавели боху маьӀна. العلو, лакхалла шина декъехь ю. ТӀаккха физически, материально лакхалла ю, даржа агӀонгахьара лакхалла ю. Даржехь лакхавалар ду, ступенькашкахь действительно лакхавалар ду. Ступенькашкахь боху образный пример ю кхуьнан. فدبرهن بقدرته. Во. فدبرهن بقدرته. Шен ницкъаца АллахӀ Дела дола деш, урхалла деш ву хьуна. Оцу стигланаш латташ. وخلقهن سبع سماوات, ворхӀ стиглан уьш Дала кхолла кхоьллина хьуна. وينبغي боху أن يتنبه المسلم, бусалба стагана тӀехь ду, хӀара жайна язйинчара боху цул тӀаьхьа. Бусалба стаг самавар тӀехь ду цуьнан, он обязан, إلى أن العلو والارتفاع, علو ارتفاع, возвышенность Всевышнего Аллаха, цуьнан лакхалла бохуш дерг, يقصد به, цунах лууш ду хьуна, علو القدرة والتدبير, ницкъ кхачарехь чӀогӀах ву и, лекхах ву и. والتدبير, хӀуманна дола дарехь, куьйгалла дарехь, вайга определённый бен куьйгалла ца дало, определённый бен ала ца дало, ограничен ду вайниг. АллахӀ Дела ницкъ дола дарехь, урхалла дарехь, алалла дарехь без границ. لا علو المكان والجهة, занимая место в каком-то высоком, дальнем направлении бохуш долу маьӀна дуй, меттиг хьалаьцна, хӀинца вай Аргуна ду, хьуьжра меттиг хьалаьцна Ӏаш ду вай. АллахӀ Дела лакхаваьлла бохуш дерг, меттиг лаьцна лакхаваьлла боху маьӀна дац цуьнан. فإن الله عز وجل, баккъалла АллахӀ Дела, ليس كمثله شيء, цунах тера цхьа хӀума ма дац. И АллахӀ Дела меттиг лаьцна лакхаваьллехьара, направлени йолуш цо меттиг лаьцна оццу направленехь ву аьллехьара, тӀаккха АллахӀ Дела амсалаш цунах тера берш ма ду кхин бара тӀаккха. ХӀунда аьлча цуьнан цхьа а махлукъ дац, Дела цхьа а кхоллам бац, цхьа меттиг йоцуш, цхьа направлени йоцуш. А Дала хӀун боху: ليس كمثله شيء. АллахӀ цунах тера цхьа а хӀума дац аьлла. ХӀинца балагӀат Ӏилманца хӀокху аятан разборка йича дуккха а къамел ду цигахь дан дезаш, арабский красноречие хьалаьцча. Цигахь далийна долуш долу усул фикъхӀ агӀонкахьара правила вай хьаялийча. БалагӀат Ӏилмангахь вай правила хьаялийча, Ӏарб матта говзал кӀорге вай использовать дичи, цуьнан маьӀна хӀун хуьлуш ду хьуна аьлчи, дера ду цуьнан маьӀна хуьлуш, и АллахӀ Дела, Ӏазза ва Джалла, цуьнах тера данне цхьа а хӀума дац, и цхьаннех тера вац, мискъала зарратал. Вай меттиг йолуш ду, вай определение, востокехь хилла, западехь хилла, право, лево, вперёд, вверх, внизу, назад. Оцу направленишкахь ца хилча, ца довлуш ду вай обязательном порядке. АллахӀ Дела цхьанна хӀуманах тера вац. ТӀаккха АллахӀ Дела меттиг хиллехьара цо дӀалаьцна. Оцу направленехь ван, направление хиллехьара, меттиг направление хьалаьцнарш буй царах, оцу вопросехь царах тера хир вара и боху. ХӀетте а тера хила йиш йолуш вац цхьанна хӀуманах. فلا يجوز أن يوصف, мегаш дац АллахӀ Дала куц хӀотто, بصفات المخلوقات. Делан кхолламийн сифаташха цунна сифат дала йиш йолуш дац, хӀун дара уьш? كالحلول санна, في الجهات, каких-то направлениях и дӀанисвалар. والانحصار في الأمكنة, меттигаш местами ограничить вар. Вверх хуьлийла иза, право хуьлийла иза, лево хуьлийла иза, внизу хуьлийла иза. Меттигашкахь ограничить вар, эццу хуьлийла ву, оцу меттехь ву иза алар, маггане мегаш хӀума дац иза. ХӀунда аьлча Делан махлукъатийн, Делан кхолламийн сифаташха царах хьакъаста йиш йоцуш, цаьрца лазим долуш, цаьрца важиб долуш долу сифаташ ду уьш. Адамаш санна. Ахь суна тӀехула я куй ю? Лакхий, вверх, направление. Аьтту агӀор, право, слева, вперёд, сзади, спереди, внизу. Ялх джихӀат ю, ялх направление ю Делан махлукъан. АллахӀ Дела, аккха, хӀара Ӏалам цо кхоьллина ду. ХӀара Ӏалам ша кхоллале ма-хиллара ву-кх АллахӀ Дела. Хийцалуш йиш йолуш вац-кх. Заман хьал, заман низам, меттиган низам АллахӀ Далла тӀехь лелаш дац, лела йиш йолуш дац. Массеран цхьатерра барт хилла, массо а бусулба нехан. Къаьсттина ахӀлу сунна вал джамаӀа, имам Бухари чохь долуш долчу хьадисан тӀе а доьгӀна, كان الله, и воцчу кхечун аимматаший, كان الله ولم يكن شيء قبله أو غيره. Цул хьалха и воцург цхьа а хӀума хилла дац боху. Цул тӀаьхьа дерг Ӏаламах хӀора дакъа АллахӀ Дала кхоьллина ду. Къадим бохуш долу сифат, шен хьалха йоцуш волу, без начала, предвечность бохуш долу сифат АллахӀ Делан бен дац. ХӀара Ӏалам АллахӀ Дала кхоьллина ду. Къадим верг АллахӀ Дела бен вац. ТӀаккха хӀара Ӏалам Дала кхоллале, меттиг ца хилла, зама ца хилла, АллахӀ вовшах ву-кх вуй шен хьалха йоцуш. ТӀаккха зама, меттиг кхоьллича, хӀун измениться дина АллахӀ Дела? Цхьа а измениться дан йиш йолуш ма дац. Цхьанна хӀумано хийца йиш йолуш вац и. ТӀаккха хӀара Ӏалам бӀаьрганегӀар туху сахьтана Дала шен ницкъаца хӀара дерриге Ӏалам уф аьлла дӀадаккха йиш йолуш вуй иза? Цхьа а шеко яц, яций цу тӀехь? ДӀадаьккхи-кх, масала, АллахӀ Дала, тӀаккха цхьа а меттиг, цхьа а зама йоцуш ца хуьлий? Кхачаме, хьекъале, динаца догӀуш хила долуш долу жоп ду иза. ولذلك, цундела, فالأصل, основа, أن استعمال عبارة أين الله, АллахӀ мичахь ву бохуш долу и лафз, и леладар, بالمعنى الحقيقي, хьакъикъий долуш долу маьӀна, лафз хьалаьцча цуьнан хьакъикъий маьӀна ду, хьакъикъий бохург хӀун ду? هو المعنى الأصلي الذي وضع له أصالة في اللغة. Вай дуьллуш лаьтташехь, первоначально хьан ма хезнехь вайн коьртачу догӀуш, Ӏарб маттахь ваьхьадиллина долуш долу маьӀна ду, хьакъикъий бохуш дерг. Мажаз бохург, и первостепенно долуш долу, хьакъикъий долуш долу маьӀна Ӏадда а дитина, шолгӀа кхечу маьӀне дехьавалар бохург ду. Образный. Образный маьӀна ду и важа. بالمعنى الحقيقي غير جائز شرعا. ШариӀатехь, АллахӀ Делан хьокъехь, хьакъикъий долуш долчу маьӀнангахь, أين الله, где он, то есть он, где он находится, занимая место бохуш долу маьӀна шариӀатехь АллахӀ Делан хьокъехь лело йиш йолуш дац, мегаш дац. ХӀунда? لأن المعنى الحقيقي في اللغة, Ӏарб маттахь хьакъикъий долуш долу цуьнан маьӀна, أين бохуш долчу дашна, السؤال عن المكان, меттиг хьокъехь деш хаттар ду. Масала, أين محمد, Мухьаммад мичахь ву? Аргунехь ву, и гӀалахь ву? Где он находится сейчас, в данное время? والله تعالى لا يجوز عليه الحلول في المكان أصلا. Цхьанне кепара АллахӀ Делан хьокъехь, хӀокху меттехь дӀанисвелла сецна Ӏаш ву иза хьулул бохуш долу Ӏакъидат, иза маггане мегаш дац. وأما إن قصد بلفظ أين бохуш долчу лафзаха, где бохуш долчу лафзаха лиънехь, المعنى المجازي, цуьнан переносный маьӀна дуй, изна лиънехь, и хӀун маьӀна ду? وهو السؤال عن المكانة والمنزلة. Маканат, сийлалла, дарж, алаллин маьӀнангахь, степень маьӀнангахь, فجائز شرعا, шариӀатехь и мегаш ду хьо боху. وقد ورد هذا المعنى, и маьӀна переносный, мажази долуш долу маьӀна. في كلام عثمان رضي الله عنه, сийлахь асхьаб Ӏусман вуй, цуьнан хьокъехь деана иза боху. أنه تكلم عنده صعصعة بن صوحان, хилла и волчохь къамел деш. عنده فأكثر, ну, къамелехь дукха дина, хабар дукха дийцина-кх цо. فقال: أيها الناس, элира боху Ӏусман, إن هذا البجباج النفاح. البجباج النفاح، نفاج. البجباج النفاج، البجباج نفاج боху ду аьлча, ша дуьйцург хӀун ду ца хууш, дукха хабар дуьйцуш, гӀурт буьйцуш волу стаг вуй, и ву иза. لا يدري ما الله, АллахӀ боху хӀун ду ца хаьа цунна, ولا أين الله, оцу АллахӀ, цуьнан дозалла, цуьнан сийлалла хӀун ду ца хаьа цунна, аьлла, иштта маьӀна даьккхина. А мичахь ву ца хаьа бохучу маьӀна даккха йиш яц кхузахь. АллахӀ боху хӀун ду, и мила ву, и мел сийлахь ву, и ца хаьа цунна боху. Цуьнан алалла хӀун ду, цуьнан лакхалла мел чаккхе йоцуш, барам боцуш сийлахь ву иза. معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن حاله, оцу стеган хьал, СаӀсаӀатин хьал, في وضع لسانه, цуьнан меттан хьал дуй цо къамел дарехь, من إكثار الخطل, Ӏовдал дерг дукха дийцар царехь. وما لا ينبغي أن يقال، وما لا ينبغي أن يقال كل موضع, мича меттехь дийца йиш йоцуш долу хӀумаш дукха дийцарехь. كحال من, оцуьнан хьалах тера ду цуьнан хьал, لا يدري أن الله سميع لكل كلام, АллахӀ Дела массо а калам хезаш вуй ца хуучун хьолах тера ду цуьнан хьал. عالم بما يجري في كل مكان, массо а меттехь лелаш долу хӀума дуй, и АллахӀ Дела хууш вуй ца хууш волчу стеган къамел тера ду цуьнан къамел боху. Значит, цигахь, وقد, значит, أين бохуш дерг, Ӏусман цигахь лиънарг, цунах АллахӀ Дела, тӀаккха, массо а меттехь дерг, массо а хууш волуш, оццул сийлахь волуш волу Делан дарж лакхалла и алалла ю и цигахь юьйцуш ерг. ТӀаккха, физически, цхьана определённо, материально эр ду-кх вай, иштта меттиг хьалаьцна бохуш долу маьӀна дац цунна. وقد وردت عبارة أين الله бохуш долу лафз деана, أيضا في حديث الجارية. Иза лай юй, цуьнан хьокъехь гӀарадаьлла деана хила долуш долу хьадис ду иза, الذي جاء فيه, шен хьокъехь деана долу, шен чохь деана долу. قال معاوية ибн ал-Хьакам хилла сахьаби. وكانت لي, цхьа къам деха хьадохуш хьадис ду цигахь, цхьа ламаз дечу хенахь цхьа хьошам тоьхна, цхьамма يرحمك الله аьлла, цо ала аьлла, иштта цхьа хьадеана хила долуш долу къамел ду цигахь хьадуьйцуш продолжение яра. وكانت لي جارية. Иштта лай яра шен боху. ترعى غنما, жа даржош. قبل أحد, Ахьад яздина, قبل أحد агӀонгахьара, Ухьуд лам буй? Цигахь, والجوانية олуш хилла йолуш йолу, цигахь цу уллехь кхин цхьа меттиг хилла. فاطلعت ذات يوم, цхьа дийнахь хьожира ша, فإذا الذئب قد ذهب بشاة من غنمها. Цо Ӏалашдеш долу жа дуй, цу юкъара уьстагӀ хьаэца, борз яц, и дӀаяхана катоьхна. وأنا رجل من بني آدم. Ша адам ма ду ша боху. آسف كما يأسفون. Уьш санна халча хӀуттуш ша ву, халча хӀуттуш боху. Халахета-кх, шена адам ма ду ша боху. لكني صككتها صكة, делахь хӀума тоьхнера ша цунна боху, хӀума оьзчух тера ду кӀант. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча волчу веара ша. فعظم ذلك علي. ТӀаккха ша цунна чӀогӀа еттарна, дазделла-кх цунна и шена. قلت: يا رسول الله، أفلا أعتقها؟ Хьалхийтий ша и лай йолчара? قال: ائتيني بها, хьаяле иза, аьлла. Лай хьалхуьттуш хилчи, хьалхуьттуш еррига бусулба хила езаш ма ю, масала. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и бусулба яц хьажа волуш ву иза, толкъ хилла, мотт бийца ца хууш хилла иза, ахрас хилла иза. فأتيت بها, элча волчу и хьаялийра ша, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال لها, пайхамаро хаьттира, صلى الله عليه وسلم: أين الله؟ أين الله бохуш долу дашца цхьаьна хаьттира цо цуьнга. قالت: في السماء. قالت: في السماء. Мотт ца буьйцуш йолчо قالت ма аьллий кхузахь? Мотт, قالت, значит, къовл Ӏарб маттахь, не нахьву Ӏилманга, Ӏарб маттахь كل ما أفاد وهو قول بالإشارة، بالكتابة. Бира дац. قال бохуш дерг дуй, къовл Ӏарб маттахь лугӀатанна كل ما أفاد аьлла. До табичи ара дӀайитина йолуш йолу, оккха аргуни ю шуна, 15 километр яц, важа ю шуна бохуш дерг дац. Ӏарб маттахь лугӀатан, ليس في النحو. ЛугӀатанна, دوال الأربع олу цунах. лугӀа цуьнах къовл олу цунна, цо пайда хьалон дела. ТӀаккха и бохург ду, قالت في السماء, ишар дина-кх цо стигала хьала хьаьжна. Бутас кхин шен къамел дора, кхин юха дарсехь кхин тӀетолур ду вай, и Дала мукъалахь. ЖӀараш Ӏибадат деш нах бу. Буй? ЖӀарш мичахь ю? Лаьттахь юй? Ю. ТӀаккха шахӀадат хьадалда, мотт хьабийца говза яц, кхин ца хаьа цунна. ТӀаккха цуьнан и бусулба яц хьаш, пайхамар муха зуьйр ю и тӀаккха? ТӀаккха хьо муьлхачу Далла Ӏибадат деш ю? ТӀаккха أين الله аьлла цо, цо Дела захиран хьалаьцчи, хьан ма хаьа, где Аллах аьлчи, цо في السماء, в небесах боху аьлла-кх цо, аьлли, захиран хьааьлча. ТӀаккха قال من أنا؟ Ша мила ву аьлла. قالت أنت رسول الله, хьо Делан элча ву аьлла. قال أعتقها فإنها مؤمنة. Иза муъмин стаг ю хьуна аьлла. Муъмин стаг ю хьуна иза аьлла. أعتقها. ХӀинца хӀокху хьадисана Ӏелам наха хӀун боху? Шархь дийр ду. قال الحافظ, Хьафиз ибн Фурак, من كبار الحفاظ, хьадис Ӏилмангахь мутакаллиминех волуш. في شرح هذا الحديث, оцу хьадисан шархь деш боху цо. ظاهر اللغة, дӀа ма, захир дерг ду, ахь дӀа ма дешнехьа, хьакхийча дерг ду, кхин маьӀна цуьнца да тарлуш долуш. Этот хьадис, أين الله, أين الله бохуш дерг, في السماء бохуш дерг, Аллах мичахь ву, стигалахь бохучунна, оцу Ӏарб маттахь ши маьӀна дала йиш йолуш ду цунна. Первый ниг хьама, первый дош долу маьӀна, занимаю место бохуш долчо дӀа ма дешна, и хьакхета. سماء бохуш дерг, كل ما علا فهو سماء аьлла. Лакха мел дош долу хӀума, лакха мел даьлла хӀума سماء ду аьлла. А Ӏарб маттахь лакхе шин кепара ю. Шин кепара ю. Даржехь, сийлаллахь йолуш йолу лакхалла ю. Вуьшта границаца физически билгалъеш йолу лакхалла ю. 100% айна бохуш долчу даш чохь цхьаъ бен маьӀна дацахьара, Ӏарб маттахь ваӀдиллина. Занимать место бохуш долу маьӀна дуй. И бен чу чохь дацахьара, ваха биш бакъ хир бара. Иза ду айна бохучун чохь, важа вадийцина даш долу шолгӀа, сийлалла, алар, дарж боху маьӀненгахь ду. ظاهر اللغة, захир, муаввал бохуш, усул фикъхӀ Ӏилмангахь, истилахьат чу, каламехь Ӏамош, захир дерг хӀун ду? ما احتمل أكثر من معنى. Дилалат, хьалхара маьӀна дилала занния долуш, стопроцентный дац иза, дӀа ма аьллине хьуна хьакхеташ дерг ду иза. Но и доцу кхин маьӀна ду-кх цу царна хӀоттаделла. И захир олу. ТӀаккха муаввал олу, муаввал хӀун ду? Оцу лафз, захир дош долчу оцу лафзанна, цуьнан шин маьӀнеха захир дош дерг дӀа а теттина, раджихь дош долу, тоьлуш дош долу, то есть тоьлуш долу бохург ду, и дош дӀа ма аьллине хьан сразу коьрта чу хьакхеташ дош долу маьӀна дуй, иза хӀокхахь хила йиш йолуш дац, дӀа а теттина, хӀунда хӀара кхузахь дайш дош дац аьлла далил ду вай. Раджихь дош долу маьӀна дӀа а теттина, марджухь дош долу, второстепенный дош долу маьӀна дуй. И хьаоьцу вай хӀунда? ХӀокхуьнан хӀоттаделла далил долун дела. И марджухь хилларг, догахь вай довод далил хилар бахьана долуш, автоматически раджихь дели вай, раджихь дош долу маьӀна дуй, иза автоматически марджухь дели вай. ظاهر اللغة бохург ду, ظاهر اللغة, захиранна хьакхеташ хила дош долу маьӀна. Захиран хьакхеташ дош долу маьӀна ма аьллине, значит, кхин маьӀна ду боху маьӀна ду цигахь. И лафз дӀа ма аьллине, и дош дӀа ма аьллине хьакхеташ дош долу маьӀна, значит, кхин маьӀна ду цигахь бохург ду иза, кхетий вай? ТӀаккха далалатун насс олуш кхин хӀума ду вай, и бохург ду, цхьаъ бен шен чохь маьӀна доцуш дерг ду и. А хӀара أين الله бохуш дерг, في السماء бохуш дерг строго цхьа маьӀна ду чу чохь Ӏарб маттахь. Ши маьӀна как минимум дала йиш йолуш ма ду цигахь. Значит, и захир ду, насс дац иза. Ибн Фуракс боху: ظاهر اللغة, захир дош долу маьӀна, أين бохучунна, يدل على أن أين хилар тӀенисво цо, موضوعة, Ӏарб маттахь ваӀдиллина, للسؤال عن المكان, меттиг хьокъехь хаттар деш, где аьлча, то есть где он сейчас, в каком направлении, в каком месте он находится бохург, Ӏарб маттахь оцунна первоначально цуьнан коьрта главный маьӀна дуй, и ду боху. وهذا هو أصل هذه الكلمة. Оцу калиматехь أين де бохуш дашехь главный маьӀна, основной, основа и ду боху, главный маьӀна и ду боху. То есть мы задаём вопрос «где?», хӀун лаьа вайна цуьнан? Где он находится, где его место боху маьӀнехь. غير أنهم قد استعملوها, но ахӀлул лугӀа буй, и Ӏарб маттан говзанчаш буй, и Ӏарб мотт вахьбиллинарш буй, цара леладина أين бохуш долу лафз عن مكان المسؤول عنه, масъул Ӏанху, масъул Ӏанху абти хьокъехь со хаттар деш ву. في غير هذا المعنى, меттиг юй и йоцуш, кхечу маьӀнехь леладина цара боху. وذلك إذ أنهم يقولون عند استعلام منزلة المستعلم. МустаӀламил хьокъехь со узнавать деш верг ву, хьокъехь информация хоттуш, мустаӀлам, истиӀлам хӀун ду? Ӏилма лохуш ву хьо, то есть хьо цуьнан хьокъехь хаттар деш ву, и мила ву хаа лууш ву хьо, вопрос ду-кх ахь задавать деш, цуьнан тӀекхиа лууш. وذلك أنهم يقولون عند استعلام منزلة المستعلم. МустаӀлам мила ву, шен хьокъехь информация собирать деш верг ву, шен хьокъехь хаттар деш верг ву. Цуьнан манзилат юй, хӀун ю хаа лууш. عند من يستعلمه، عند من يستعلمه. Масала, Ӏумар-Хьажин подчиненехь хуьлийла иза, цунна вевзаш цхьа стаг хуьлийла иза, ас Ӏумар-Хьажига хотту: أين منزلة فلان منك؟ Абти хьуна гергахь муха ву? Абти хьуна гергахь муха ву? Хьуна муха хета и? Мел сийлахь хета хьуна иза? Мел веза ву иза? Мел лекха ву иза? Бохург дуй? И أين бохуш дерг Ӏарб маттахь оцу хьокъехь хотту боху. وأين فلان من الأمير؟ وأين فلان من الأمير؟ Хьенех амир мича кхочур ву? وأين فلان من الأمير боху, амир вуй? Паччахь. Цуьнга мича кхочур ву хӀара? Боху маьӀнехь ду-кх. Цуьнга мича кхочур ву хӀара боху маьӀнехь. أين, где он? Амирах мичахь ву иза? То есть амире мича кхочур ву? Разница ма яц шина юкъахь бохург ду иза. ТӀаккха واستعملوه, цара и лафз лелийна في استعلام الفرق بين الرتبتين. Эцунний вукхунний рутбат юй, цаьршиннан степень юй, дарж дуй, и разница билгалъеш, хаа лууш, хаьттина цара. بأن يقولوا, хаттарца: أين فلان من فلان؟ ХӀара цаьршинна юкъахь, цаьршиннах лакхара мила ву? Масала, паччахь ву, цаьршинна шиъ подчинённый ву. أين فلان من فلان؟ ХӀинца хӀара шиъ кху шиннах паччахьна гергахь лакхарох мила ву аьлча, أين бохуш долу дош леладо, место ма яц цигахь юьйцуш ерг, яций? Дарж ду цигахь дуьйцуш дерг. وليس يريدون المكان والمحل. Меттиг яц царна лууш дерг, и хаттар деш зама. Ӏарб маттахь деана ду и дешнаш. Оцу маьӀнехь. Къуръан Ӏарб маттахь доссийна ду. Пайхамар Ӏарбо ву. Ӏарб маттахь къамел дина цо. بل يريدون الاستفهام عن الرتبة والمنزلة. Дарж дуй и хаа лууш, цуьнан меттиг юй и хаа лууш, хоьтту цара боху. فإذا كان ذلك مشهورا في اللغة, и маьӀна Ӏарб маттахь гӀарадаьлла хилча, احتمل أن يقال, тарлуш ду ала, إن معنى قوله صلى الله عليه وسلم أين الله бохуш долу, элчано мичахь ву АллахӀ бохуш долу, хаьттина долуш долу хаттар дуй, оцу чохь маьӀна хила тарлуш ду хьуна вай дуьйцуш хила долуш долу маьӀна. Меттиг хьокъехь доцуш, сийлаллин, алаллин дарж хьокъехь. استعلام хила тарло иза, استعلام, أي طلب العلم, хаа лууш. لمنزلته وقدره عند الجارية, и лай йоӀ, цуьнан гергахь, и хӀокхо цхьаъ веш, то хӀокхо Ӏибадат деш волу, хӀокхо хӀара теш волу Делан муьлханиг ву аьлла. عند الجارية وفي قلبها, цуьнан даг чохь. أي هو رفيع الشأن، عظيم، رفيع الشأن, шен болх лакхара болуш, عظيم المقدار, шен сийлаллин барам дукха лакхара болуш, иштта маьӀнехь. لا أنه يحتل في المكان. Цхьа меттиг хьалаьцна Ӏаш волу, и маьӀна доцуш. ويقول الإمام الخطابي, баккхийра имамаш болуш, мухьаддисинаш болуш, лакхара Ӏилма долуш, имам Хаттаби, معالم السنن ду цуьнан, Абу Дауд шархь, гӀарадаьлла долу жайна ду иза. هذا السؤال, хӀара хаттар боху цо, чӀогӀа говза къамел ду хӀара. أين الله, мичахь ву АллахӀ бохуш дерг? عن أمارة الإيمان, цуьнан ийман признак, билгало юй, цу хьокъехь деш хаттар дуй, وسمة أهله، أهل الإيمان, ийман охӀлун билгало юй, и билгалъяккхар дуьхьа. وليس بسؤال عن أصل الإيمان, основа имана дуй, цу хьокъехь деш хаттар дац и. Якобы АллахӀ стигалахь ву аьлла, ахь дог тешадахь, хьо муъмин ю, хьуна и ца хаахь, цигахь ву аьлла, как будто хьо муъмин яц боху маьӀнехь дуй, асл, основа имана. Цу хьокъехь деана хаттар дац и. وصفة حقيقته, то есть описание сущности имана хьокъехь деш хаттар дац и. Просто и муъмин юй, муъминех признак юй, муъминех белгало юй, не иман билгалдеш, а муъминех белгало. ХӀинца хьакъегар ду вайн: ولو أن كافرا, керст хилча, يريد الانتقال من الكفر إلى دين الإسلام, керст динера ислам дине сирехьа лууш кафир ву-кх. فوصف من الإيمان هذا القدر. Иманах хӀара барам цо куц хӀоттийча, масала, АллахӀ, الله في السماء, АллахӀ стигалахь ву, элира цо. الذي تكلم به الجارية, жарията дина долуш долу къамел дуй, цо барамехь къамел ди-кх керста стага. لم يصر بمسلما, бусалба стаг ма ца хуьлу цуьнан боху, حتى يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шахадат цо дӀадаллалц. Керста стага бусалба дине вогӀуш, الله في السماء، الله في السماء، الله في السماء, цо мел чӀогӀа бахарх вайн гергахь бусалба стаг вац-кх. АллахӀ на небесах, АллахӀ на небесах цо миллион раз аларх, и бусалба лорур вац вай, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла цо шахадат ца даладахь. Юха цул тӀаьхьа في السماء бохуш дерг, и къобал дар ца дар, цунах тешарца иманех билгало хилар ца хилар ду иза. ويتبرأ من دينه الذي كان يعتقده, ша дог тешийна долуш долу дин дуй, цунах цӀанвелла, цо шахадат ца далийча, бусалба лорур вац вай иза. Кхечу риваятехь хӀара хьадис, кхечу мухьаддисинаш далийна долуш долу хьадис, имам Муслиман риваятал мухьаддисунаш кхин а чӀогӀа болуш болчара муха далийна хаьа шуна и хьадис? Пайхамар элира боху цуьнга, صلى الله عليه وسلم: أتشهدين أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ Ахь тешалла дой АллахӀ Дела цхьаъ хиларца, ша элча хиларца ду аьлла-кх цо. Цхьанне метте хӀокху жарияте бен ма хаттина аьлла деана дац, أين الله бохуш долу хаттар. Стаг я иман чу валош, цхьанне меттехь гиний вайн, дуьйцуш хезий вайн, шахадат далош заманчохь, أركان الإيمان، أركان الإسلام дуьйцучу меттехь, хӀун ду вай далош дерг? Маттаца шахадат хьадаладар ду-кх. Пайхамар цара и шахадат хьадаладахь, тӀаккха хаийталахь царна, Дала фарз дина ламаз тӀедиллиний, марха кхаба дезий, закат дала дезий, ницкъ кхача хьаьж цӀа ваха дезий бохуш, أركان الإسلام хьа ма дийцина. Цундела важа риваят дуй Ӏеламнаха и толийна. Вай дийцинчул а. Но хӀара сахьихь ду аьлла деана долун дела, цуьнан маьӀна, нийса хила долуш долу маьӀница маьӀна дина цуьнан. ВогӀуш ву шуна хӀинца, вогӀуш ву шуна. وقال الإمام النووي. Дела реза хуьлда цунна, Дала диканца бекхам бойла цунна. ХӀара къутбан даржехь, оццул лакхара эвлаяъ хилла, Делан гергарчара хилла иза. قوله صلى الله عليه وسلم, Делан элчан дош, أين الله бохуш дерг. قالت في السماء аьлла. Жарията делла хила долуш долу жоп. Захиран, буквально цуьнан маьӀна даьккхича, мичахь ву Дела, стигалахь ву аьлла цо жоп луш дина долуш долу къамел. قال من أنا, ша мила ву аьлла цо. قالت أنت رسول الله аьлла. قال أعتقها فإنها مؤمنة. И бусалба стаг ю, Ӏади, лай йолчуьра хьалхийтахьа аьлла. هذا الحديث من أحاديث الصفات. Делан сифаташ дуьйцуш хила долуш долчу хьадисашех ду хӀара. وفيها муташабихаташ долуш долу аяташ, ахьадисаш дуй уьш. فيها مذهبان, шиъ мазхаб ду, шиъ некъ бу Ӏеламнехан. تقدم ذكرهما مرات, масийттаза и ши мазхаб хьахадар хьалха вай дийцина, في كتاب الإيمان, китаб иман главой цигахь, иманах лаьцна дуьйцучу меттехь. أحدهما, оцу шина мазхабах, оцу шина некъах цхьаъ, الإيمان به, оцу къамеле иман диллар, من غير خوض في معناه, цуьнан маьӀна хӀун ду бохуш, и маьӀна билгалдеш чу ца волар, مع اعتقاد أن الله تعالى ليس كمثله شيء, дог тешадарций цхьаьна АллахӀ Дела цхьанний хӀуманах тера вац, وتنزيهه عن سمات المخلوقات, Делан кхолламан сифатех а полностью и цӀена хилар, и ду. Кхунах мазхабу тафвид олу. И хьадеана хила долуш долу аят далахь, бух болуш цӀена хьадеана хила долуш долу хьадис далахь, сифатийн хьокъехь долу АллахӀ Делан сифаташ, дуьйцуш. ТӀаккха къобалди, лаббайк эли вай, самӀан ва тӀаӀатан ла а дуьйгӀи, къобалди, теша а теши, Дала хьадийцина, истава эли, чекхдаьлла вай къобалдо. Цу чохьа Далла лууш хила дош долу, элчанна лууш хила дош долу, элча тӀекхиъна дош долу маьӀна ду, аят чохь хуьлийла, хьадис чохь хуьлийла. И маьӀна, тӀаккха адамийн сифатех АллахӀ Дела тарвеш маьӀна дац иза. АллахӀ сийлаллица, алаллица, цуьнца хьалаллица там бош долу, цуьнца хьакъ дош долу маьӀна ду иза. И маьӀна хӀун ду хаа ца гӀерта вай, и маьӀна АллахӀ дика хаа, АллахӀ Дела дика хууш, Аллаху аӀламу бимурадихи мин залика, цунах лууш дерг тӀех дика хууш АллахӀ ву аьлла, Ӏилма АллахӀ Деле дӀало вай. Иза дукхах бош болчу салафус-салихь, церан мазхӀаб ду и, церан некъ бу иза. Ва сани, шолгӀа мазхӀаб, шолгӀа некъ, таъвилуху, таъвил дар ду. Бима яликъу бихи, оцу АллахӀ Делаца там бош дош долчу маьӀница оцу сифатийн хьокъехь деана хила дош долчу аятийн, хьадисийн таъвил дар ду. Таъвил бохург ду сарфу ал-лафзи Ӏан ал-маӀна аз-захир ал-мутабадир ар-раджихь ила маӀна марджухьин бидалил. Захиран дош долу, дӀа ма дешнехь, хьакъикъи дош долу, цуьнан буквальный смысл юй, шен основе, первоначально, главный цуьнан ваьхьадиллина дош долу маьӀна дац, оцу маьӀнангара дӀахьовзадой, вукху шолгӀа маьӀнега и лафз ахь использовать дар ду, цу агӀор дӀахьовзадар ду, далил бахьана долуш. Без далила таъвил дан йиш йолуш дац. Фаман къала бихаза, шолгӀа мазхӀабаца аьлларг, къала кана ал-мураду имтихьануха, хӀал хӀия муваххьидатун тукъирру би анна ал-халикъ ал-мудаббир ал-фаӀӀал хӀува Аллаху вахьдаху. Цуьнан лууш дерг, пайхамар цуьнгара экзамен оьцуш вара, и цхьаъ веш юй те хьажархьама, и мукӀарло деш юй те кхуллуш верг а, хӀуманна дола деш верг а, аралла деш верг а, шен лууш долу хӀума деш верг а, цхьаъ волуш волу АллахӀ вуй аьлла, иза вуьйш вара иза аьлла. Ва хӀува аллази, и Дела ву иза, иза даӀаху даӀи, кхойкхуш волчо, цуьнга доӀа дечу заман чохь, истакъбала ас-самаа, стигалане хьалавелла, къиблату дуӀаи стигала ю аьлла, хӀунда аьлча, не потому, что там Аллах находится, а цигара къинхетам, беркаташ, вахью деккхий Дала оцу ара вахь доссуш долун дела, хилlan дела. Кама аннаху лайса мунхьасиран фи джихатил КаӀбати, боху имам Нававичо. КаӀбат агӀонгахьара эццехь ву аьлла ограничить вина, эццехь и АллахӀ Дела ца хиларе терра, ламаз дечу заман чохь Дала хӀун боху вай? Къилбан тӀедерза бохий вайга? Вай ламазан къилба хӀун ду вай? КаӀбат ду. ДоӀан къилба хӀун ду вай? Стигала ю. Стигала доӀа дечу заман чохь стигала верза, ламаз дечу заман чохь КаӀбатан тӀе верза. Хьо КаӀбатан тӀе вирзичи, и АллахӀ КаӀбат йолчохь ву, чу чохь ву аьлла, вай дог тешо хьарам долуш, и тешийча, и куфралла долуш, и хуьлун дела, и мегаш доцуш хиларе терра, доӀийца стигала вай хьаладирзичи, и стигалахь ву аьлла маьӀна дала ца деза. Бал залика ли анна ас-самаа къиблату даӀина. И иштта хӀунда ду хьуна аьлчи, дера ду, и стигала доӀа дечеран къилба и долун дела. Стигала доӀа дечеран къилба ду хьуна. Кама аннал КаӀбата, КаӀбат хиларе терра, къиблатул мусаллина, ламаз дечеран къилба хиларе терра. Ов хӀия, я хьош вара имтихьан, экзамен деш, оцу Ӏакъидат чохь ю и хьажархьама. Ов хӀия мин Ӏабадатил авсанил Ӏабидина лил авсани. ЖӀарш Ӏибадат дечарах юй те и, аллати байна айдихим, царна хьалха хилла йолу. ЖӀарш ма хилла хьалха. Царна Ӏибадат деш ю те, хьанна Ӏибадат деш ю те хьажархьама. Фаламма къалат фис-сама, цо иштта стигалахь бохуш долу цо маьӀна гучудаьккхичи, Ӏалима аннаха муваххьида, и Дела цхьаъ вечара юй хиъна цунна, ва лайсат Ӏабидатан лил авсани, жӀаршна и Ӏибадат деш йоций хиъна. ТӀаккха лайалчара хьалхийта аьлла. Ва Ӏалайхи, цу тӀе доьхчи, фа инна Аллаха таӀала, бакъволу АллахӀ Дела, муназзахун Ӏан ан яхьвияхул макан. ЦӀена ву-кх иза меттиго шен го барах, меттиго и лацарах, меттиг цо занимать ярах. Ав ан юсъала Ӏанху би айна, би маӀнаху лугӀави аз-захир. Захир, буквальный, хьакъикъат долуш долчу маьӀнангахь а, Делан хьокъехь а, где он находится, занимая место бохуш долу оцу маьӀнийн хьокъехь шех и хаттар дарах цӀена ву-кх шен хьокъехь. И маьӀна лууш, шен хьокъехь хаттар деш вац вай. Никто не имеет права задавать вопрос, Где он находится, занимая место бохуш долу, и где, и أين, оцу маьӀнехь использовать дан йиш йолуш вац цхьа а боху. ХӀун дара иза лугӀавий захир долуш ду, هو الاستعلام عن المكان, меттиг разузнавать деш, цуьнан меттиг мичахь ю те аьлла хатта лууш дуй. فإنه خالق المكان والزمان, АллахӀ Дела меттиг кхоьллинарг, зама кхоьллинарг и ма ву. ومن الواجب, важиб долчу ду, أن نعلم ذلك للأطفال, берашна и Ӏамадар тӀехь важиб ду вай. И Ӏакъидат берашна Ӏамадар. وأن نجيبهم, царна жоп далар тӀехь ду вайна, عن أسئلتهم, церан хаттаршна, بما يناسب قدراتهم, церан хьекъал барамехь, церан ницкъ кхочуш долуш долчу хӀумане хьаьжжина, уровне хьаьжжина жоп дала. وبما يعرفهم, царна жоп далар тӀехь ду вайна, царна довзуьйтур долчу кепара, أن الله تعالى منزه, АллахӀ Дела цӀена хилар, عن مشابهة المخلوقات, шен кхолламах таро еш хиларх и цӀена ву аьлла. Шен кхолламах тера вац и аьлла, и Ӏамо деш ду-кх царна боху. خاتمة باب الإلهيات. Нубувват чекхдаьлла, илахӀият чекхдели вай хӀинца. Делан хьокъехь долуш долу, вай Ӏамош долуш долу Ӏакъидаташ дарий, хӀинца эр خاتمة, конец ю, باب, глава الإلهيات. هذا ما يتعلق بمسائل العقيدة في الإيمان بالله تعالى. ХӀара вай дийцинарш оцу Ӏакъидат правилашах, вопросашах хӀоттаделларг ду хьуна, АллахӀ Делаца ийман диллар хьокъехь даьхкина долу. والمعنى الإجمالي, общее значение, вай дийцинчун общий чулацам, цхьа хаза, доцца чӀогӀа хаза олу-кх вай хьажал. الذي يجب الإيمان به, АллахӀ Делаца ийман дилларехь вай важиб дерг хӀун ду аьлча, في هذا الباب, хӀокху глава чохь, هو خلاصة ما سبق, хӀинца хьалха вай дийцина долчун, хӀинца вай буьйцур болуш болу общий боцца чулацам боху боху. أن نؤمن بالله تعالى, АллахӀ Делаца вай ийман диллар. И боху хӀун ду? مع الإذعان والتسليم له سبحانه. И АллахӀ Делаца ийман диллар боху, дагаца и цхьаъ вар, дагаца вай цунах тешар, цуьнан дагаца муьтӀахь хилар, внутреннее повиновение олу цунах. Дог реза а долуш, и АллахӀ Дела хиларна, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларна, хьайн дог и къобалдеш, и маьӀна, и цхьаъ хилар, дагца къобалдан дезаш, дагца теша везаш, дагца мукӀарло дан дезаш ву хьо, матте мукӀарло дайтале хьалха. И ду ийман бохучун маьӀна. И маьӀна хьоьгахь далахь вай хӀун элира? Даиман а йолуш йолчу жоьжахати чохь вагарах хьо хьалхаваккхар волуш маьӀна ду аьлла вай. تنبيه ذوي الحجى, شرح سفينة النجاة дуьйцучу хенахь, дон говза хьадис дакъа оцу жайна яздинчу, и къамел. ХӀун элира вай? Ийман ши определение элира вай. Ийман бохучун ши значение, ши таӀриф ду. Первыйниг вай дийцинарг ду, иза вай дийцинарг, ийман бохучун маьӀна, хьан дегӀан меженашца Ӏамал еш вацахь а, Ӏамал яр важиб ду шариӀатехь. Ламаз дар, кхин тӀехкина йолуш йолу Ӏамалш, Ӏибадаташ шариӀатехь уьш ян езаш ю, важиб ду, уьш ийманах а ю, уьш ца яхь а, къа а ду, Дала Ӏазапе озо а тарло, къинош летарца ийман лахладолу, Ӏамалш ярца ийман совдолу, ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат и хиларе терра, оцу массо а балхах теш ду вай, делахь а, вайгахь, вай юьйцуш йолу ийман определение муьлханиг ю, и ийман барам хьоьгахь белахь, вахаза ца ваьлла стаг жоьжахати водахь бусулба стаг. И оццул барамехь долуш долу ийман хьоьгахь хиларна, хьо даиман вогур вац жоьжахатин чохь, аравоккхур ву хьо цу чуьра. Цу хьокъехь сахьихь долуш, бух болуш, дукха достоверный хьадисаш ду даьхкина. Цкъа а дика Ӏамал йина а воцуш, мискъала зарратал шен дог чохь ийман хилар бахьана долуш, иза а жоьжахати чуьра хьалаваккхуьйтур ву аьлла, ша вага везаш барамехь ваьгначул тӀаьхьа пайхамар къамел ду и, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза первое определение имана ю. ШолгӀа определение имана. Это основа имана. Яр иза. ТӀаккха полноценный, камил долуш долу иман дуй. Важа лахара барамехь ца хилча ца долуш долу иман маьӀна дара. Камил долуш долу, полноценный долуш долу иман маьӀна хӀун ду? Салафашкара хьадеана долуш долу значение, определение имана: الاعتقاد بالجنان والإقرار والقول باللسان والعمل بالأركان. Дагца тешар, маттаца мукӀарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр. Иза иманах ду, муьлхачу агӀонгахь маьӀнангахь ду иманах. Основной иман составляющая часть ю дегӀаца еш йолу Ӏамал. Маттаца мукӀарло дар, дегӀан меженашца Ӏамал яр. И главный, основной иман часть ю, главный, основной иман часть яц. Главный иман составляющая часть дагца тешар, хьан дог реза долуш, ахь муьтӀахь дар, къобалдар ду. А иман камил, полноценный, лакхадоккхуш долу дакъа ду Ӏамал яр. Маттаца, дегӀан меженашца. Вот второе определение имана. Иштта дӀанисдан дезаш ду иша. Ва кхин хӀун ду вайн важиб дерг? وأن نثبت له كل صفات الكمال والجمال. АллахӀ Дела ду аьлла дог тешо деза вай уггар сийлахь кхачаме долуш долу сифаташ. ما علمنا منها, вайна царах девзаш дерриг а, وما لم نعلم, вайна царах ца девзаш дерриг а. Цундела хӀокхо гойту вайна, ашӀари мазхӀаб чохь болчара, и 13 я 20 сифат бен АллахӀ Дела къобал ца до, уьш муӀаттилаш бу бохуша, ваххабиш вайна тӀехь юьтуш хилла шу харцонаш йохайо вай хӀокху къамело. АллахӀ Дела вайна девзаш а, вайна ца девзаш а, камил долуш долу сифаташ дерриге АллахӀ Дела ду аьлла къобалдеш ду вай. وننزهه عن صفات النقص, эшаме долчу, АллахӀаца там боцуш долчу сифатеха и цӀанвар, и цӀена ву аьлла дог тешар важиб ду вайна тӀехь, ومشابهة الخلق في أي شيء. Муьлххачу хӀуманга, мел самый мелкий, мелкий, мелкий хӀумангахьа, и АллахӀ Дела шен кхолламах тера вац аьлла дог тешар дезаш ду вай. ونثبت أنه, дог тешар дезаш ду вай, АллахӀ хиларца, خالق أفعال الناس, наха беш болу болх, Ӏамал ша дерриге и кхуллуш верг АллахӀ Дела хилар, вайна цо харжам белла, وأنه يحاسبهم على ما كان منهم. Адамера долуш долчу хӀуманна Дала барт хоттур болуш бу, и харжам балар бахьана долуш, и хӀума вай харжар бахьана долуш. والله خلقكم وما تعملون, Дала Къуръан чохь ма-аллара, шу кхоьллина ша, аша еш йолу Ӏамал кхоьллина ша, боху АллахӀ Дала. ويثيب المؤمنين برحمته, шен къинхетамца АллахӀ Дала муъмин наха мел лур бу, то есть обязан вац бохург ду и, царна мел бала, шена лаахь лур бу цо шен къинхетамца, ва тӀаккха шариӀатехь лур бу аьлла чӀагӀдина деана дела, цундела вай тешна цунах. وفضله, шен диканца, шен къинхетамца луш бу АллахӀ Дала луш болу мел. Шена тӀехь важиб долуш цхьа а да вац цунна хӀума тӀедилла обязывать ван. ويعذب الكافرين بعدله, керста нахана ша Ӏазап дечу хенахь шен нийсонца. То есть царна и догӀуш долун дела, потому что они заслужили. Аьлла, и дог тешар, и ду-кх вай дийцина долуш долу коьрта Ӏакъидатан чулацам. وهذه العقائد الإلهية, оцу АллахӀ Дела хьокъехь долуш долу и Ӏакъидаташ, вопросы вероубеждения, جميعها, дерриге АллахӀ Дела хьокъехь дерш, متضمنة في شهادة التوحيد, и чулаьцна ду хьуна, Дела цхьаъ варан шахӀадат чохь, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш даш чохь, вай ТӀалиӀул Бушра доьшучу хенахь Уммул Баран шархь чохь. И ву и гучудаьккхинарг, цо хаза вахьдиллина ду иза, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадур РасулуллахӀ бохучу оцу шина даш чу догӀуш ду, Делан хьокъехь а, пайхамаран хьокъехь мел дийцина долуш долу Ӏакъидат вопросаш. Оцу балхаца чекхдевлли вай, илахӀияташ дийцина, ши часть Ӏакъидат вопросехь чекхъели вай, главный, кхоалгӀаниг, тӀаккха пророчество, пайхамаралла бохуш дерг ан-нубувват ду, иза Дала мукъ лахь тӀедогӀуш дарсехь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.